Cuando mi esposo se ausenta por motivos laborales, es mi mascota la que se convierte en mi compañero. Relatos de deslealtad en las relaciones. Al levantar la vista hacia mí, sus profundos ojos oscuros se fijaron en los míos. Llamé a mi querido en voz baja mientras me acomodaba en el sofá. Max se puso de pie con gracia y se acercó a mí, apoyando su gran cabeza en mi regazo. Es imprescindible tener tu apoyo, ya que el 95% de las personas que nos siguen no se han suscrito todavía. Necesitamos tu ayuda para seguir creando contenido apasionante. Te animo a suscribirte y activar las alertas para mantenerte informado sobre las últimas actualizaciones. A través de las ventanas entreabiertas de mi casa en Madrid, ubicada en una tranquila zona residencial, entraba suavemente la brisa nocturna. Los días se alargaban, pero las noches eran todavía más prolongadas. Desde que mi esposo Ricardo y yo nos mudamos aquí, imaginé un hogar sereno, un refugio lejos del bullicio de la ciudad. Al principio todo era distinto, pero su rutina cambió inesperadamente al comenzar a moverse con más frecuencia. En su rol de consultor, Ricardo empezó a viajar más seguido por motivos laborales. Al principio pensé que me acostumbraría a su ausencia, pero con el transcurso del tiempo, la sensación de soledad comenzó a impactarme de manera inesperada. Anteriormente el hogar brindaba calidez, pero ahora se sentía demasiado amplio. Las habitaciones se volvían frías y solitarias, destacando la cama como lo más desolador de todo. Cada noche al acostarme percibía la falta a mi lado, un espacio que debía ser ocupado por Ricardo. En medio de las suaves sábanas de seda color marfil, me retorcía en busca de calma para mi piel, pero solo encontraba un profundo silencio. Intenté distraerme con libros, películas e incluso disfrutando de una copa de vino en el balcón, pero nada funcionaba. Cada ruido, como el chirrido de la madera o el murmullo del viento, me recordaba mi aislamiento, hasta que descubrí que no me encontraba totalmente sola. Max, mi Doberman de color negro, ha sido mi leal compañero desde que era un cachorro torpe, siguiéndome a todas partes como si fuera mi sombra. En este momento, con su musculatura imponente y su mirada vigilante, había pasado a ser algo más que un mero can de protección. Aquella noche, incapaz de conciliar el sueño, decidí abandonar la habitación enfundada en una bata de satén fina que apenas llegaba a mis muslos. Recorrí descalza el gélido suelo de mármol hasta llegar a la estancia, donde Max reposaba placenteramente en su almohadón. Cuando me vio, levantó la mirada y sus profundos ojos se fijaron en los míos. Llamé a mi pequeño mientras me acomodaba en el sillón. Max se puso de pie con gracia y se acercó a mí, descansando su gran cabeza en mi regazo. Al sentir el calor de su cuerpo, sus orejas suaves rozaron mis dedos, lo que me hizo suspirar. Aunque guardaba silencio, comprendía la situación, como si intuyera que su mera existencia era lo que me impedía desmoronarme en ese instante. Los días que vinieron después transcurrieron de la misma manera. Al despertar, solía prepararme con esmero, vistiendo trajes elegantes, zapatos de tacón alto y pintando mis labios de rojo intenso. Durante el día simulaba normalidad en mi jornada laboral, sin embargo, al llegar la noche, la cruda verdad me impactaba, siendo Max mi único apoyo en esos momentos. Conforme fue pasando el tiempo, nuestra conexión se volvió más intensa. Su presencia se convirtió en algo a lo que me habitué en exceso. Mientras me dirigía a mí misma, como si fuera un confidente silencioso que siempre me comprendía, me di cuenta de algo importante. En una noche en concreto, la lluvia golpeaba con intensidad los cristales. A pesar de recostarme en la cama, mi cuerpo no quería calmarse. Tras una hora dando vueltas, decidí rendirme y salir a buscarlo. Max me aguardaba, como si tuviera la certeza de mi llegada. Tomé asiento en el suelo a su lado y acaricié su suave y reluciente pelaje con mis dedos. Experimenté su respiración tranquila,
su cuerpo robusto presionando mi pierna descubierta. Un estremecimiento recorrió mi cuerpo, mas no por causa del frío. Perdí la noción del tiempo que estuve allí, quizás fueron unos minutos, quizás unas horas, pero al regresar finalmente a la cama, él me siguió y se tumbó en el suelo justo a mi lado. Fue la primera vez en mucho tiempo que logré descansar plenamente durante la noche. A medida que transcurrían los días, la conexión con Max se fortalecía. Al comenzar el día, lo primero que solía hacer al despertar era buscarlo con la mirada. Ricardo acostumbraba a comunicarse conmigo por teléfono. Durante las tardes solíamos conversar sobre sus travesías, encuentros, cifras y acuerdos, aunque yo estaba distraído pensando en mi hogar y en Max. Me preocupaba mi gran dependencia de él. ¿Te parece algo fuera de lo común, verdad? Un can no debe ocupar el espacio dejado por la ausencia de un cónyuge. Cada vez que Max dirigía su profunda mirada hacia mí, cuando su cuerpo cálido se acercaba al mío, experimentaba una serenidad que no hallaba en ningún otro sitio. Después de una jornada extenuante en la oficina, opté por darme un baño relajante esa noche. Rellené la tina con agua tibia, agregué esencias aromáticas de vainilla y sándalo, y me sumergí en el reconfortante vapor. Traté de tranquilizarme cerrando los ojos, pero mis pensamientos no dejaban de agitarse. Perdí la noción del tiempo hasta que percibí un movimiento cercano. Al despertar, me encontré con su presencia, sentado en el umbral del baño, me miraba en completo silencio. Increíble. Apenas se escuchaba mi voz, era como un susurro. Inclinó la cabeza, como si estuviera tratando de comprender lo que yo pensaba. Comencé a respirar de manera desigual. Jamás había experimentado algo semejante. En el entorno se sentía una tensión misteriosa, un aspecto que decidí no explorar más a fondo. Al abandonar el baño, me sequé con una delicada toalla de satén y caminé descalza hacia la habitación. Max siempre estaba a mi lado, su figura nunca me abandonaba. Me senté en el borde de la cama, sintiendo el suave roce de la tela húmeda sobre mi piel, mientras la oscuridad iba aumentando a mi alrededor. Murmuré en voz baja. Es imposible concebir mi existencia sin tu presencia. Al sentir el mordisco en mi mente experimenté una sensación de fragilidad poco común. Era consciente de la importancia de alejarme, fijar límites y recordar que solo se trataba de un perro. No obstante, al caer la tarde se volvía cada vez más difícil evitar esos pensamientos. Intenté relajarme, pero la sensación de vacío me abrumaba. En la cama, me moví inquieta hasta que finalmente me di por vencida. En un impulso dije: ven aquí. Max se levantó de inmediato y se sentó en el suelo junto a la cama sin dudar, tan cerca que su calor se sentía en mi piel. Miré hacia él, observando cómo su pecho subía y bajaba con cada respiración. Me encontraba en calma, sin comprender la razón de mi temor. ¿Se trataba de la sensación de estar solo o de lo que estaba comenzando a sentir? Esa noche pude dormir tranquilamente con la certeza de que Max nunca me fallaría, sin importar lo que sucediera. La noche se mostraba pesada y sofocante, a pesar de que las ventanas estaban abiertas, apenas se sentía brisa. Con mi figura envuelta en un elegante camisón de seda de color negro, me invadía una sensación de inquietud. Mientras trataba de acomodarme en la cama, mis pensamientos no dejaban de inquietarme. Esa tarde, Ricardo había realizado una llamada. Me habló de una cena importante con clientes exigentes y de su próxima reunión en Barcelona. El sonido que oíamos se percibía distante y carente de sentimiento, como si estuviéramos interactuando con alguien desconectado de su entorno. Tal vez estaba en lo correcto. Cada vez que Ricardo salía de viaje por varias semanas seguidas, sentía una agradable sensación de libertad interior. Ya no me importaba su ausencia, ya no me preocupaba cuándo regresaría.
La rutina que habíamos creado juntos se desmoronaba sin que yo hiciera el menor esfuerzo por detenerlo. A pesar de todo, Max era la única certeza absoluta en mi vida. Tras levantarme, me encaminé hacia la sala. Max reposaba en su cojín, con su cuerpo relajado pero vigilante. Al observarme, sus ojos se abrieron de repente y en ese momento percibí que me había entendido. Siempre se encontraba allí aguardando mi llegada, sin excepción. Me senté a su lado y acaricié su pelo, percibiendo la disparidad entre mi piel cálida y su cuerpo fuerte. ¿Sabes cuál es la mayor de mis angustias?, susurré. No es cuestión de estar solo, sino de que cuando estoy con Ricardo, siento un vacío más profundo que nunca. Continué sin problema. Max asintió con la cabeza, como si pudiera comprender cada una de las palabras pronunciadas. Me lastimé el labio al morderlo. Los ojos de esa persona me hacían sentir vulnerable, como si pudiera descifrar mis pensamientos más secretos, haciéndome sentir expuesta. Al cambiar de posición, la bata se deslizó con delicadeza por mi hombro, dejando al descubierto mi clavícula. La mirada de Max permaneció inmutable en dirección a mí. Un escalofrío recorrió mi columna vertebral. Viví una sensación de estar atrapada en algo inexplicable, en algo inadecuado para experimentar. Me incliné ligeramente hacia donde él estaba y observé su respiración pausada. Me cuestionaba el motivo por el cual parecía ser la única presencia en este mundo que realmente me entendía. Murmuré estas expresiones en voz baja. Max se movió de lugar, acercándose hacia mi posición. Era reconfortante sentir su cálida presencia. La empresa se transformaba en un bastión en medio del torbellino de emociones que me rodeaba. Estuve en ese sitio sin tener noción de la duración, envuelta por la penumbra del cuarto. Al volver a acostarme, él estuvo a mi lado. Se tendió a mi lado, su cuerpo pegado al suelo, tan cerca que podía sentir su respiración serena. Cuando cerré los ojos esa noche, Ricardo no ocupaba mis pensamientos. El simple pensamiento de Max me causó un gran temor. Al despuntar el día, una suave luz dorada se filtraba por las delicadas cortinas de lino blanco. Al despertar lentamente noté la suavidad de las sábanas acariciando mi piel desnuda. Mi bata de seda estaba en completo desorden, deslizándose suavemente por mi pierna, pero no me inquietó en lo más mínimo. Al principio giré para encontrar a Max. Siempre estaba presente en ese lugar. Mantenía una actitud perseverante. Se encontraba descansando en el suelo al lado de la cama con una actitud refinada y enérgica, respirando pausadamente y manteniendo su mirada atenta. Me lastimé el labio al morderlo. De repente experimenté un torbellino de emociones en mi ser. Intenté ignorar la calidez que se expandía en mi pecho, esa sensación peculiar pero innegable de estar en el sitio correcto. Max era mi refugio, mi salvaguardia, la única presencia continua en mi existencia. ¿Hasta qué punto se podía confiar en él? A lo largo del día, la pregunta me atormentó sin pausa. Durante el tiempo que estuve trabajando, no pude concentrarme adecuadamente. Apenas me fijaba en mis compañeros, ni siquiera respondía a los mensajes de Ricardo. Mi mente estaba en casa en compañía de Max. Al volver por fin, el cielo madrileño se teñía de tonalidades rojizas al anochecer. Al llegar, me deshice de mis tacones de inmediato y dejé que el frío mármol aliviara el cansancio de mis pies. En ese instante lo vi aparecer ante mis ojos. Max esperaba en la entrada mostrando su típica calma. Mientras acariciaba suavemente la espalda, le murmuré un tierno saludo: «Hola, mi amor». Inclinó su cabeza disfrutando de mi caricia, y experimenté cómo algo se deshacía dentro de mí. En ese momento comprendí que ya no había forma de volver atrás. Esa noche, al recostarme junto a Ricardo,
el espacio vacío en la cama, antes frío y solitario, se volvía asfixiante. En la cama, me revolvía inquieta, sintiendo cómo respiraba tranquilamente. Max estaba al lado de la cama, observándome fijamente. En ese momento me percaté de la verdad que había estado evitando. El amor va más allá de la pasión intensa o de demostraciones exageradas en cada instante. A veces el amor se manifiesta de forma simple, silenciosa y decidida. La certeza de tener a alguien a tu lado en todo momento es fundamental. Ricardo había experimentado un cambio profundo en su personalidad. Al finalizar el día, al cerrar los ojos, no pensé en la persona que reposaba a mi lado. Pensé en aquel que siempre estuvo a mi lado. Si piensas que lo que viste fue sorprendente, prepárate para descubrir la fascinante historia que comparto contigo en este momento. Es verdaderamente asombroso. Antes de seguir adelante, si disfrutas de este tipo de relatos verídicos, te invito a suscribirte y compartir en la sección de comentarios cómo habrías reaccionado ante esta circunstancia.